Rugby hanesan modalidade ida ne'ebé partisipa husi ekipa rua ne'ebé halimar ho bola oval, iha ne'ebé ekipa ida sei kompostu husi ema na'in 15 ka 10, depende ba tipu modalidade rugby ne'ebé mak sira hili. Jogu ne'e hahú famozu iha Inglaterra iha tinan 1823, husi estudante ida ho naran William F. Ellis, nune'e modalidade rugby ne'e koñesidu ona iha nasaun hotu. Rugby hanesan modalidade foun ne'ebé eziste iha ita-nia nasaun Timor-Leste iha tinan 2024, husi ema estranjeiru balun ne'ebé mak ho nia inisiativa fahe esperiénsia no fó treinu ba joven timoroan sira ne'ebé mak iha paixaun ba desportu. Objetivu husi modalidade rugby ne'e atu bele treinu ema liuhusi aumenta fíziku no mentalidade ne'ebé di'ak, oinsá atu bele servisu hamutuk iha ekipa no forma karakter desportu no dixiplina. Bainhira modalidade rugby ne'e implementa iha Timor-Leste, joven timoroan husi feto no mane ho entuziazmu partisipa másimu iha treinamentu sira ne'ebé oferese husi ema estranjeiru sira, to'o ikus sira konsege partisipa duni iha kompetisaun ida iha nasaun Indonézia. Rugby ne'e hanesan desportu ida ne'ebé mak daudaun ne'e dezenvolvidu loos iha Sudeste Aziátiku. No antes ne'e tama ona iha ita-nia rai, maibé la hatene oinsá ne'e mate tiha. Foin lalais iha tinan kotuk, se la sala iha juñu, jullu sira hanesan ne'e, malae ida husi Austrália nia naran Quentin, nia mak mai fali, nia akumula fali joven sira, ami sira ne'e, nia treinu ami. Ami halo preparasaun durante fulan neen nia laran, fulan neen liu ida hanesan ne'e, ami bá tuur kompetisaun iha Jakarta. Ami tuur kompetisaun iha Jakarta, iha ne'ebá ita iha tim rua, ita iha tim feto no mós tim mane. Tim mane joga ema bolu dehan rugby tens, ne'e ema na'in 10 mak iha kampu laran, joga durante 10 minutos de'it. Iha feto sira, ema bolu dehan 7S. 7S ne'e sira na'in hitu de'it mak iha laran, no sira joga 7 minutos de'it. No ita konsege tama, mane sira konsege tama semifinál, no mós enden sira lakon. Rugby ne'e tipu barak loos, iha se la sala iha tipu hira hanesan ne'e, iha rugby union ne'e ema na'in 15 mak iha kampu laran, iha hanesan ohin ha'u dehan rugby 10S ne'e na'in 10 mak iha laran, joga 10 minutos, rugby 7S na'in hitu mak iha laran, joga 7 minutos, no ida agora daudaun sira joga hela ne'e, ne'e rugby touch. Ne'e rugby ida ohin ha'u dehan 7S, 10S, and rugby union, ida-ne'e sira ida soke malu, riba malu sira ne'e, maibé ida-ne'e lae. Ida-ne'e ita touch de'it, ita kona de'it, ne'e ita fila. Rugby ne'e livre, daudaun ne'e ita livre nakloke ba ema hotu-hotu atu mai pratika rugby, mai ezersísiu. Iha ne'e ita la'ós timoroan de'it, maibé iha malae sira mós. Iha ne'e malae Fiji, Austrália, Áfrika, iha Portugal. Iha ne'e mós labarik ki'ikoan sira mós joga. Daudaun ne'e ita iha bolu dehan rugby touch, rugby touch competition. Ida-ne'e labarik sira mós tuir hotu. Balu SD, SMP sira mós tuir hotu. Balu katuas ona, ferik ona, sira tuir hotu. Hanesan timoroan, hanesan joven ida ne'ebé maka gosta loos desportu. Rugby ida-ne'e hanesan ohin ha'u dehan, ne'e desportu foun ida ne'ebé tama ita-nia rai, no hakarak atu koko buat foun. No espera katak joven Timor barak ne'ebé bele mai join ami para ita bele pratika rugby no dezenvolve rugby iha ita-nia rai. No espera katak ita bele hetan. Daudaun ne'e ami-nia federasaun mós hamriik ona, iha prosesu nia laran para atu harii hela etapa balun para ita-nia federasaun ne'e estabelesidu. Entaun espera katak depois de ida-ne'e, ita bele hetan sponsor balu para dezenvolve liután rugby iha ita-nia rai laran. Oportunidade di'ak ida ba joven sira hotu. Ida tan maka, tanba iha rugby Dili Club ne'e la'ós timoroan de'it, maibé malae sira mós. Malae husi nasaun ne'ebé oioin. Entaun, ha'u espera katak karik joven sira hakarak atu mai join, sira bele hetan oportunidade di'ak para hodi halo konversa ho malae sira, halo interasaun ho malae sira, bele pratika sira-nia inglés, portugés. No ha'u-nia ida-ne'e mak importante liu. Hanesan ohin ha'u dehan maneira joga ne'e iha maneira, iha tanba iha tipu barak loos, entaun iha maneira mós barak loos. Ida agora daudaun sira joga ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, ya, ne'e rugby touch. Entaun, ne'e na'in neen mak iha kampu laran. Sira halai tuir liña. Sira parte sorin ne'e tuir liña, ida-ne'e mós tuir liña, ita labele hakat malu. A não ser ita kaer bola, ita bele hakat ba tau bola iha hanesan golu ne'e. Entaun, bainhira ita halai ba mak ita-nia oponente nia liman kona ita, ou touch ita, ita tenke ser para, tau bola, entaun ita-nia kolega mai foti bola, pasa, kontinua. Ida-ne'e la'ós hanesan joga bola ida baibain sira-ne'e, maibé ida-ne'e nia ita bolu dehan ida golu ka ida score line ne'e, liña halo be score ne'e, ne'e husi sorin to'o sorin. Iha 2 minutos, oh, 2 metros, husi sorin, husi ikus liu ne'ebá, iha 2 metros, husi sorin to'o mai iha sorin. Ne'e, ida-ne'e, ne'e maka liña score nian. Bainhira ita lori ba tau iha ne'ebá, kona rai, entaun ida-ne'e score ona. Ha'u espera katak governu liuliu MJDAC bele ajuda ami para ami-nia federasaun ne'e bele hamriik lalais. Boot balu ne'ebé ami, ne'ebé no suporta nafatin ami. Tanba ami iha mehi ida ne'ebé hakarak atu kompete iha Asia Games. Tuir loloos iha tinan ida-ne'e ami esforsu maka'as loos hakarak atu kompete iha Asia Games ida-ne'e, maibé tanba la biban ona, entaun ami espera katak tinan oin ami bele partisipa iha Asia Games. Maske modalidade rugby ne'e foun ba joven timoroan sira, maibé sira sempre hetan tulun husi ema estranjeiru sira ne'ebé mak sempre fó treinu sira kona-ba lala'ok joga rugby, hodi prepara sira atu bele bá tuir kompetisaun ruma iha nasaun seluk bainhira hetan oportunidade. Yeah, ha'u fiar sira kontente tebes. Semana-semana ema hasai, ema aumenta. Semana-semana membru aumenta. So ami halo treinu dala tolu semana ida, ami toma nota katak, coach toma nota katak, membru kontinua aumenta. Entaun ha'u fiar sira kontente tebes. I mós agora ita bele haree, ida-ne'e la'ós treinamentu, maibé ida-ne'e kompetisaun sosiál, halimar nian, di'ak atu dezenvolve no hatudu desportu ida-ne'e ba komunidade hotu ne'e. I mós oportunidade la'ós de'it ema Timor, maibé mós malae sira bele mai joga hamutuk iha desportu ne'ebé hotu-hotu rekoñese. Tanba oportunidade atu dezenvolve desportu foun iha Timor-Leste. Hanesan ita-boot sira hatene, futeból mós populár liu iha Timor hotu. So la duni iha oportunidade atu joga desportu hanesan ne'e, rugby. Ha'u husi Austrália, ha'u gosta tebes desportu rugby ne'e. I mós komunidade membru balu, coach sira, mós gosta rugby ida-ne'e. Entaun ami hakarak fahe oportunidade, fahe koñesimentu ba desportu foun. Ida, komunidade ho respeitu, komunidade ne'ebé bele apoiu malu, treinu maka'as, mas also halimar maka'as. Halo tempu di'ak ho ema sira, no fó respeitu ba sira. I asuntu tan, rugby diferensia husi desportu seluk, tanba hanesan ita bele haree, xoke maka'as, ha? So entaun tenke prepara isin diferensia husi futeból. Tenke korrije husi diferensia husi futeból. But importante liu husi ha'u, joven sira bele aprende respeitu. Komunidade respeitu. Tanba komunidade rugby mundu tomak kona-ba respeitu. Sin, ha'u kontente tebes. I orgullu tebes. Bainhira ha'u bele haree sira kontinua improva, sira kontinua apoiu malu. I mós ha'u toma nota katak klube kontinua hala'o, sira kontinua apoiu maka'as, ha'u bele haree. Sira iha komunidade ida-ne'e, iha servisu seluk, balu estudante, entaun okupadu loos durante semana, maibé sei kontinua apoiu dezenvolve rugby. Ne'e hatudu mai ha'u katak sira interese, no sira orgullu mós kona-ba desportu foun. Ha'u-nia mensajen, se imi interese, bele mai. Bele mai joga, bele tama klube ne'e, se interese atu aprende desportu foun. Mensajen tan ba komunidade hotu, atu kontinua dezenvolve desportu foun hanesan ne'e, presiza tebes sai hanesan desportu federasaun. Rugby tenke sai nu'udar federasaun. Tanba se sai nu'udar federasaun, desportu nasionál nian. Ne'e loke dalan foun ba membru sira no jogadór sira atu hetan oportunidade seluk husi World Rugby. Liuhusi modalidade rugby ne'e iha benefísiu ne'ebé mak di'ak tebes ba timoroan sira, tanba bele kria amizade entre joven timoroan ho ema estranjeiru sira, liuhusi koneksaun no konversa sira bele aumenta ona sira-nia skill iha língua. Ha'u hakarak partisipa jogu rugby ida-ne'e, tanba jogu rugby ida-ne'e foin mak primeira vez iha Timor. Ita hotu hatene katak jogu rugby ida-ne'e baibain ema estranjeiru sira husi Austrália, husi Amérika sira mak biasa baibain joga ne'e, maibé agora sira lori mai ne'e, ita sira mai implementa ne'e, ha'u iha paixaun hakarak partisipa jogu ida-ne'e, hanesan motiva tebes ha'u tanba jogu ida-ne'e foin primeira vez iha Timor laran ne'e. Hanesan ida-ne'e hanesan buat boot ida mai ha'u sente orgullu tebes tanba ema husi estranjeiru sira mak loke fó oportunidade di'ak ba ita timoroan sira hotu. Planu ba futuru, ha'u hanesan kapten ba Dili Rugby Feto nian, ha'u-nia planu ba futuru ne'e, hakarak dada maluk timoroan sira mai tama iha jogu rugby ida-ne'e, para atu haburas rugby Timor ne'e la'ós iha ekipa, la'ós iha klube ida naran Dili, maibé iha tan klube sira seluk, por ezemplu, aumenta tan klube rua, klube tolu, ida-ne'e mak ha'u-nia planu ba futuru, ha'u-nia planu ne'ebé boot tebes, para ema mai barak, kria klube ne'ebé barak atu hasoru, kria amizade sira-ne'e. Ha'u-nia benefísiu husi jogu rugby ida-ne'e mak, em primeiru, ita halo ligasaun ho sira estranjeiru sira, liuhusi Austrália, sira mai husi Portugal, husi Áfrika mós mai, ida-ne'e hanesan orgullu tebes hanesan mai timoroan, sente kontente tebes tanba iha jogu foun ne'ebé, foun ida-ne'e, i ba ema hakarak atu hanorin ita, ema fó boot atu hanorin ita di'ak ida-ne'e. Iha antes, iha kompetisaun antes ida iha fulan Fevereiru ne'e iha tan touch kompetisaun, ha'u iha duni ne'e iha halo iha Fatuhada, iha ne'e ami halimar touch entre ami no ami ho sira estranjeiru sira no i militár sira. I depois, ida mai ha'u sente boot ne'e mak iha foin daudaun fulan Maiu nia laran, ami bá tuir kompetisaun iha Jakarta, Jakarta Tens, i ha'u sente kontente tebes tanba lori Timor nia naran, mezmu ke ami la iha, seidauk iha federasaun, maibé ami konsege duni lori Dili Rugby ne'e, klub Dili Rugby ne'e ba oin, i ema hotu hatene katak Timor mós iha ona Dili, iha ona rugby, iha ona modalidade foun ho naran rugby. Kontente tebes tanba foin mak primeira vez ha'u jogu hanesan ne'e, lori Timor nia naran, depois ho kolega sira. I ne'ebá ami joga lakon maibé ami sente kontente tebes nafatin tanba hanesan primeira vez ida mai ami bá joga iha ne'ebá. Sin. Modalidade rugby daudaun ne'e nakloke ba ema hotu atu bele partisipa, hahú husi labarik ki'ik to'o ema boot ne'ebé mak iha paixaun ba desportu. Oinsá atu bele hasa'e sira-nia abilidade iha modalidade foun ne'e.